Nisunchik, gracias, gracias, Dios nillanchikman nispa, aleluya. Gracias, gracias, Dios nillanchikman. Kuyay turillay, huchallanchik pampachaykuman, salvo masilla. Gracias, gracias, Dios nillanchikman. Kuyay ñañallay, huchallanchik pampachaykuman, salvo masilla. Salvaqninchik kutimuspanmi, pusakuwasun hanaq pacha kutimuspanmi, pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman, wiña wiñaypaq. Gracias, gracias, Dios nillanchikman. Kuyay turillay, huchallanchik pampachaykuman, salvo masilla. Gracias, gracias, Dios nillanchikman. Kuyay ñañallay, huchallanchik pampachaykuman, salvo masilla. Salvaqninchik kutimuspanmi, pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman, wiña wiñaypaq. Salvaqninchik kutimuspanmi, pusakuwasun hanaq pacha gloria wasiman, wiña wiñaypaq. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, gracias, Dios nillanchikman. Kuyay Mosoq Testamentopi, gloria a Dios, aleluya, 21, gloria a Dios, hatun taqaynin 21, uchuyninñataq, gloria a Dios, aleluya, suqtamanta puntaman, wawqiykuna paniykuna, gloria a Dios. Aleluya. Llapallaykichik, gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Qunqurakuqkunapas sayarikuychik ya, gloria a Dios, Diosninchikpa palabranta. Kay palabraqa riki wawqi paniykuna, gloria a Dios. Qammi ñuqa yacharunchikna, aleluya, gracias kachun Diosninchikman. Kawsaq palabra. Kawsaq yaku. Hanaq pacha tanta. Gloria a Dios. Kaymi qamta ñuqata. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Cuentata qurachiwanchik. Aleluya. Gloria. Ari chayra iñispay. Gloria a Dios. Huk huk nominacionmanta hamuni wawqi paniykuna riki. Chaypi unay wata karani. Pero ari gracias tam quni chaypipa chaypi. Diosninchik, verdad, kay gloria a Dios, Diospa contran imam ima maypim runa chayta liyichkaptiy tariruni hinaspay wawqi paniykuna. Waqarani, verdad. Wiqiywan hinaspa nirani, taytay, kayna nisqa palabraykiqa, yapamanta kutirini, kutirini, chaypi wawqi paniykuna entenderurani, gloria a Dios. Ari, sasa mana horapiqa manam entendinchu runa, ni ñuqapas, ni hukpas, ni profesionalpas, ni científico, ni kay tayta Pedro Castillo gobierno, no, no, no entendinchu kay wawqi paniykuna, mana horapiqa, tiemponpiqa. Gloria a Dios, aleluya. Diosninchik pampachaykuwachun, chaynallataq qamkunapas wawqiykuna, paniykuna, gloria a Dios, gloria a Dios, Diosninchikpa sutinpiya, gloria li ñawinchaykusunchik. Dios Yayapa sutinpi, Churin Jesucristopa sutinpi, Chuya Espíritu Santopa sutinpi. Gloria a Dios. Payqa niwarqataqmi, ñam rurasaqña Ñuqam kani qallariypas, tukupaypas, yakunayachikuqkunaqa mana imallapaqmi qusaq. Paykunamanta kawsachikuq yakuta pipas vencinqa, chaykunatam herenciapaq chaskinqa. Ñuqam kasaq paypa Diosnin. Payñataqmi kanqa churiy. Azufriyuq, rupachkaq quchamanmi rinqaku mamachakunap, gloria a Dios, mamachakuna, gloria, manchakuy, gloria, machakuqkunaqa, mana iñiqkunaqa, millakuypaq kaqkunaqa, runa wañuchiqkunaqa, huchapakuqkunaqa, brujukunaqa, taytacha mamacha adoraqkunaqa, hinaspa llullakuqkunaqa, kayqa iskay kaq wañuymi. Gloria a Dios, aleluya. Chaykamalla wawqiykuna paniykuna. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Mañakuykusunchik. Tukuy sunqunchikwan. Dios Taytallayku, hanaq pacha poderoso Padre Santo. Gracias Taytallay, gracias. Churiki Jesuspa sutintakamam agradecikuyki Diosnillay. Taytay kay palabraykita ñawinchaykusqaykumanta. Taytallay kay palabraykim kawsaq palabra, kay palabraykim Taytay. Tukuy ima huchayuq kasqaykutapas qawachiwaqniyku, riqsichiwaqniyku. Señor Jesucristo, gracias. Qanmanya kachun gloria, honra, alabanza, Señor. Gracias, papallay, gracias. Churiki Jesuspa sutintakamam taytay kayllata niki. Gracias nispa. Gloria a Dios, chaynaqa wawqiykuna paniykuna kaykamalla ñuqawan karanchik, wawqinchik Rubén puntaman pusawasunchik wawqiykuna paniykuna. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Pim kawsan pani wawqi? Pim kawsan? Aleluya, chayaq chayanchuni punkuman paniykuna. Pim kawsan? Cristom kawsan, amén. Gloria al Señor, wawqinchik Frede, iskay himnowan preparakunakama takiykusun kuruta paniykuna, amén. Gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios. Aleluya. Kay kurunin mana allinllampi amam purinkichu. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Mana allinllampi amam purinkichu, tukuyninqa wañuymi. Mana allinllampi amam purinkichu, tukuyninqa wañuymi. Qhawachkan mana allinllampi puriqta, Dios Taytan qhawachkan allinllampiñaya purisun. Mana Allinllampi ama purinkichu, tukuyninqa wañuymi. Mana Allinllampi ama purinkichu, tukuyninqa wañuymi. Dios Taytan qhawachkan mana allinllampi puriqta. Dios Taytan qhawachkan allinllampiñaya purisun. Gloria a Dios, aleluya. Dios Taytan qhawachkan sunquykitapas, aleluya. Amén. Wawqinchik Freddy, gloria al Señor. Tiyayki pani wawqi, iskay himnokunata takiykachuwasunchik. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Amén. Aleluya, gloria, amén. Gloria a Dios. Wawqi paniykuna kay tuta, amén. Dios Taytanchik Llapinsinkuchik, amén. Aleluya, hermano, aleluya, sirvanchitapas, amén, kay tuta, gloria a Dios. Aleluya, mana un Dios, aleluya, kaypi nuqa merecenichu wawqipanikuna qamkunawan kuska papanchiman, gloria a Dios, kay iskaykuta takiyta, amén. Mana nuqa wawqipanikuna yasukuraqrichu, amén, hatun kaypi kasqanta, amén. Papanchik kaynata munarqa, aleluya, gloria a Dios, amén. Aleluya, gloria al Señor Jesucristo, Señor, aleluya. Gloria a Dios, que se escucha, amigo. Amén, gloria a Jesucristo. Gloria a Dios. Pacha, aleluya, gloria, gloria a Dios. Amén. Gloria a Dios. Pachacta, amén. Himno 100. Gloria a Dios. Amén. Tarispa amén wawqipanikuna qamkunawan kuskaya kay tuta papanchikman yupaychaykunchik, amén. Gloria a Dios. Kay título nin kuyapayariykullaway nispa, amén. Gloria a Dios. Chayna wawqipanikuna yanapaykuwaychikya. Gloria a Dios. Aleluya. Bendito Jehová Dios. Amén. Aleluya. Kuyapayariykullaway Dios niña, sinchi kuyapayakuynikiman hina, tukuy mana kasukuynikunatapas pichaykapullaway. Aswan aswan mayllaykuway Taytalla, mana allin rurallasqaykunamanta, llapa millay yana huchaykunatapas limpiaykapullaway. Huchallaytam riqsikuni rurana, huchallayqa ñawpallaykipunim kachkan. Qamllamanmi huchallikurulanipas pampachaykullaway. Huchallapim nacirqani Señorlla, tukuy huchallikuqtam mamallaypas, ñuqallayta wiksaykuykullawarqa, chuyayaykachiway. Hisopowan limpiaykuway Dios nillay, hinaptinqa limpio limpiollañam kasaq, ritimanta astawanmi yuraqyasaq. Yuraqyaykachiway, uyaykita pakaykullay Taytalla, tukuy niraq hucha rurallasqaymanta, limpio sunqutaña ruraykapullaway, musuqyaykachiway, sumaq qayllaykimantaqa Señorlla, ama maynatapas wischuykullawaychu, Espirituykita ama qichuwaychu, kusikachillaway. Uyaykita pakaykullay Taytalla, Huchaymanta limpio sunqutaña ruraykapullaway musuqyaykachiway Sumaq qayllaykimanta Señorllay yupaychay. Ama Aleluya. waynatapas Amaya. wischukullawaychu Chinkachisunchikchu Chuya Espíritu, aleluya. Espirituykita ama qichuwaychu kusikachillaway Gloria a Dios. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Amén. Wawqi panikuna kay himno suma sumaqmi. Aleluya a Dios. Amén. Gloria a Dios. Bendito Dios. Aleluya. Chaynaqa himno 95 wan. Amén. Wawqi panikuna nuqa mana kaypi no yachakuranichu himnota qamkunawan takiykuyta, pero papanchik kaypi aleluya bendeciykuwan kay tuta. Amén. Gloria a Dios. Aún hamurqani qayachanchik hamunchik. Amén. Huk chaskikuq bendición. Amén. Bendición chaskikuq. Aleluya. Hamunchik amininqa llakisqa. Amininqa wakinchik purichkanchik. Amén. Tentacionpa chawpillanpi. Gloria a Dios. Hamunmi sasachakuy waqay llaki. Amén. Gloria a Dios. Amén. Pero kayman hamunchik. Aleluya. Tukun tukuy sunqunchikwan. Papanchik aleluya maska aleluya hayakuq kaypi minapaykuwanchik. Amén. Gloria a Dios. Mana merechik runata. Amén. Gloria a Dios. Amén. Gloria a Dios. Jesús nillay maymanta risaq nispa. Amén. Maymanta rinchik wawqi panikuna huchasapa runa. Amén. Papanchikmanta makinmanta wichiruspa. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Jesusllay maymanta risaq Pillamanta asuykusaq Tukuy sunqu willakuyku Llakillaypas paskariyku Mayumanchu qaqamanchu Wawqi pani faltasunki. Huchachu qipaman kutichisuyta munasunki. Millay supaychu wawqi paniykuna. Qipaman kutichiwasunchikman. Makikita huqarispayki ni tayta yanapaykuway. Unquychu, nanaychu. Pero kaypim kachkan, aleluya, kawsaq Dios. Kaypim kachkan, Señor Jesucristo. Makinwan, aleluya, yanapaykuwananchikpaq kuyakuyninwan. Gloria al Señor. Aleluya. Gloria al Señor. Dios taytay yanapaykuwan. Hinalla puntaman rinaypaq. Hapipakamuyki. Llaki Tullawaptinqa wañuy muyullawaptinqa imaynataq qipanchasaq Jesusllay pimanta risaq huchasapa runamanchu mana mana qamllamanmi Jesús qammi kuyawanki huchallayta mayllawanki almallaytam kallpanchanki chaymi hapipakamuyki yachaykuna pisillawan Kallpallaypi chinkariwan. Yanapaykuway. Imaynataq Llakipayaykuway, Señor. Allpallam kani, Señor. Jesusllay Tukurullallam kani, Señor, kay pachapi, Señor. Yawallaykiwan, Señor, mayllaykuwayku. Maymanta riman Dios Taytay. Qawariykuway, Señor. Huchasapa runallam kani, Señor. Aleluya, Dios Taytay. Huchallayta mayllawanki almallaytam kallpachanki chaymi hapipakamuyki. Gloria a Dios. Aleluya. Amigo, wawqi nuqawanqa kaykamalla, gloria al Señor. Puntamanmi, wawqinchik Rubén, amén, gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi wawqi Dios taytanchikman alabay yupaychay, amén. Kay himno nin maymanta pimanta risaq. Gloria a Dios, risaq doctorkunamanchu, yachaqkuna yachayniyuqkunamanchu. Gloria a Dios. Pero yachayniyuqpapas yachayniyuq nin wawqi sutin Señorninchik Jesucristo. Amén. Paymanmi ñuqanchik asuykusun tukuy sunqunchikwan wawqi. Payqa manam nunca wischuwasunchu wawqi. Gloria a Dios, aleluya. Chayna wawqi Dios taytanchik ya yanapawasunchik pani wawqi. Gloria al Señor, porque sapakama wawqi ñuqanchik kayman hamunchik. Gloria a Dios, Dios taytanchik alabaq yupaychaq. Gloria al Señor, hinaspapas wawqi kachkan batallanchik, pruebanchikkuna, pero Dios taytam yanapawasun wawqikuna. Paymi kallpanchawasunchik pani wawqi. Gloria a Dios. Aleluya. Ñuqa kullapi willaykamusaykichik wawqikuna qaynipa kimsa punchaw ayunupi Wawqipanikuna ñuqa nirqani. Dios taytay, aleluya, kay kay oportunidadkunata mana ñuqa perdiyta munanichu nispa wawqipanaykuna. Amén. Decidikurqani wawqipanaykuna, gloria a Dios, wawqipanaykuna, este Tayta Dios carga yapawananpaq o ñawiyta kicharinanpaq wawqipanaykuna. Ñuqa mañakurqani wawqipanaykuna, nirqani, abre mis ojos espirituales. Gloria al Señor, necesita qawanaypaq nispa wawqipanaykuna. Gloria al Señor. Y justamente wawqipanaykuna domingo, domingo tutataña wawqipanaykuna, gloria al Señor, domingo tutata wawqipanaykuna, wawqipanaykuna wak esquinapi wawqipanaykuna ñuqa sayachkarqani. Tardiña wawqipanaykuna. Chaypi wawqipanaykuna, este, chaypi kachkarqaku kimsa runa. Kimsa runakunaqa kachkan adultokunaña. Entonces wawqipanaykuna ñuqaqa runata qawachkani de frente ñawi wawqipanaykuna. Qawachkani wawqipanaykuna, gloria al Señor. Entonces wawqipanaykuna, hamurun pensamientoyman wawqipanaykuna. Primero chayaramun pensamientoyman wawqipanaykuna, nini imaynaraq kay runakuna mana Dioswan kawsan nispa wawqipanaykuna. Chaynata piensachkati wawqipanaykuna, como que hukta wawqipanaykuna ñawi no sé imayta qawan wawqipanaykuna, como que interiorninta qawachik hina wawqipanaykuna. Chay wawqipanaykuna, gloria al Señor, chay runata qawaruni wawqipanaykuna total llakisqata. Total llakisqata wawqipanaykuna, gloria al Señor, hinaspa wawqipanaykuna, pensamientoypi nini imayna kay runakuna mana Dioswanqa llakisqa. Engañasqa wawqipanaykuna. Gloria al Señor. Entonces wawqipanaykuna ñuqa, ñuqa nirqani taytay, este, imaynaraq ñuqa runaman willayman o niykuyman Dios te bendiga niykuyman o Cristo te ama niykuyman wawqipanaykuna. Gloria al Señor. Entonces wawqipanaykuna, gloria al Señor, ñuqa siempre wawqipanaykuna, aleluya, motota manejaspa wawqipanaykuna kan radio y gloria al Señor, aleluya. Y ñuqa wawqipanaykuna, maskaruni de que chay prédicas evangelísticos wawqipanaykuna, gloria al Señor. Y wawqipanaykuna, cada pasajero se llama wawqipanaykuna, churaykuna wawqipanaykuna, gloria al Señor, aleluya. Mensaje evangelístico, gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios, y wawqipanaykuna, y chaypi wawqipanaykuna, gloria al Señor, almakunapas Tayta Dios palabranta uyarikustin wawqipanaykuna. Y wawqipanaykuna, gloria al Señor, a veces wawqipanaykuna, Tayta Dios mi cuidasunki. Tayta Dios mi qampa cuidasunki wawqipanaykuna nispa nini runakunata, entonces wawqipanaykuna, gloria al Señor. Mira, mira hermano, gloria al Señor, kaymi kayna, wakmi kayna, kaykumi pasawachkan, gloria, y wawqipanaykuna, huk necesidad, wawqipanaykuna, gloria al Señor, hasta callekunapa wawqipanaykuna, gloria al Señor, aleluya. Incluso wawqipanaykuna, aleluya, ñuqa, ñuqa nirqani, bendito Dios, aleluya, imaynaraq chay runakuna convertikamunman, imaynaraq chayamunman, gloria al Señor, aleluya. Y wawqipanaykuna, a veces ñuqanchik, wawqipanaykuna munanchik almakuna convertikunanta, amigunchikkuna convertikunanta, wawqipanaykuna, o vecinunchik convertikunanta, wawqipanaykuna, gloria al Señor, aleluya. Hayka munankichik vecinunchikkuna, familianchikkuna, ayllunchikkuna convertikunanta, wawqipanaykuna. Gloria al Señor, aleluya. Entonces, wawqipanaykuna, chay comisionta ñuqanchik cumplinanchik, wawqipanaykuna. Gloria al Señor. Porque mana ñuqanchik qam y ñuqanchik suyasunraqchu pastor kananchikpaq, pastor yaraqya kasaq, Diospa palabra willakunaypaq, mana wawqipanaykuna kachkanmi. Aleluya, Bibliamanta willananchikpaq. Qam predicawaqmi amiguykiman, vecinuykiman, gloria al Señor, aleluya, amiguykikunaman, trabajoykikunapi, pani wawqi. Gloria al Señor. Haykam predicachkanchik wawqipanaykuna. Icha, ichaqa upay upaychu purichkanchik. Icha wawqipanaykuna chistikunata rimastinchu purichkanchik, cristianokuna wawqipanaykuna. Mana ñuqanchik willananchik wawqipanaykuna. Predicananchik pani wawqi. Tiempo kachkaptillanraq pani wawqi. Amén, gloria al Señor, aleluya. Y wawqipanaykuna, verdaderamente kay ayuno karqa wawqipanaykuna, especialmente almakunapaq, Tayta Dios vidanchik usananpaq, Tayta Dios chuya espirituwan juntawananchikpaq wawqipanaykuna, manam kanchu huk vida, manam kanchu huk wawqipanaykuna aparte, gloria al Señor, Tayta Diospa presencianpi kawsakuy, atiynin untasqa, almakunata wawqipanaykuna, convertikuta qawaspanchik wawqipanaykuna, kusikunchik pani wawqi. Amén, gloria al Señor, aleluya. Hinaspapas wawqipanikuna kay ayunukuna wawqipanikuna ñuqanchik kallpapinanchikpaq, fuerzapinanchikpaq wawqipanikuna, allin kallpawan purinanchikpaq pani wawqi. Mana chayqa wawqipanikuna saqra a veces aparuwanchikman, aleluya, huk religioso vidaman, costumbristaman wawqipanikuna tikrakuruchuwanchik. Pero wawqipanikuna kaypi peleachkanchik qam y ñuqa batallanchikta pani wawqi. Gloria al Señor, aleluya. Mañakusunchik Dios Taytanchik más cargata quwananchikpaq, quwananchikpaq wawqipanikuna. Amén, gloria al Señor. Qam proponikuy sunquykipi kananmantaq taytay willasaqmi. Kananmantaq taytay, aleluya, hukmi kasaq, markasaqmi diferenciata ninayki pani wawqi, gloria al Señor. Mana hina kaqlla kachuwanchu pani wawqikuna. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Tayta Diosta mañakusunchik pani. Sayariykusun panikuna. Gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios, takisun Dios taytanchikman. Takisun pani wawqi. Wawqinchik Humberto kurukunawan pasaykamunanpaq. Gloria al Señor, takisun, gloria al Señor, Dios taytanchikman. Amén. Takisun tukuy sunqunchikwan. A ver, haykan apamurqankichik instrumentoykichikta. Platilloykichikta haykan apamurqankichik wawqipanaykuna. Gloria al Señor, aleluya. Takisun panaykuna kaynin, aleluya, maskaykuy, maskaykuy chuya qillqata. Gloria al Señor, chaypim tarisunchik kawsakuyta pani wawqi. Amén. Gloria a Dios. Maskaykuy, maskaykuy, chuya qillqata. Maskaykuy, maskaykuy, chuya qillqata, chaypim tarinki almaykipaq salvación. Chaypim tarinki almaykipaq salvación. Kikin Señor Jesús ya almayki salvaja. Kikin Señor Jesús ya almayki salvaja. Paypim tarinki almaykipaq salvación. Paypim tarinki almaykipaq salvación. Maskaykuy, maskaykuy, chuya qillqata. Maskaykuy, maskaykuy, chuya qillqata. Chaypim tarinki almaykipaq salvación. Chaypim tarinki almaykipaq salvación. Gloria a Dios, aleluya. Wawqinchik Humberto pasaykamunqa. Gloria a Dios. Haykam saludanchik. Gloria a Dios, aleluya. Aleluya. Dios tayta kuyasqay wawqipani sapakamata saminchasunkichik. Amén. Rimakuykunchik wawqipaninchikkunata, qatimuwaqninchikkunata. Amén. Kay redes sociales nisqantakama paykunapas Dios tayta Dios taytata yupaychachkanku hinaspapas uyarikamuchkanku wawqipanillaykuna. Chaynallataq rimakuykuni michiwaqninchik. Amén. Diospa siervan Esther Castillo Galindo. Amén. Chaynaqa Dios taytanchikmanya wawqipani tukuy sunqunchikwan yupaychasun. Uqari makikita ni taytay gracias. Qanman kachun gloria. Churiki Rubén panisqanpi hinapas, Señorllay, achkam almakuna kachkan. Chinkasqa, wañusqa huchankupi, taytay. Llakisqa mana qanwan. Ñuqaykum ichaqa taytay kachkaniku kusisqa. Gracias, Señorllay, yupaychay. Yupaychay, sunqunchikta preparasunchik. Sunqunchikta preparasun wawqipani. Diospa qillqan uyarikunanchikpaq. Taytay, gracias. Taytallay, gracias. Qanman kachun gloria. Ni. Qanman kachun alabanza. Kichari wawqipani simikita. Aleluya, kaypim kachkan libertad. Kaypim kachkan wawqipanillay, aleluya. Libertad, mana imapas harkawanchikchu. Diosta yupaychanapaq. Oh, aleluya. Gracias, Señor yay. Jesús kaypim kachkan. Aleluya. Jesús kaypim kachkan. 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 Adorayki, yupaychayki, Cristo Jesús. Adorayki, yupaychayki, Cristo Jesús. Jesús kaypim kachkan. Ni, kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki, Señorllay. Kaypim kachkanki, Chuya Espíritu. Aleluya. Gloria qamman kachun. Adorayki, yupaychayki, Cristo Jesús. Adorayki, yupaychayki, Cristo Jesús. Llapallanchik, llapallanchik, adorasun. Llapallanchik, yupaychasun. Llapallanchik, adorasun. Kawsaq Diosta. Llapallanchik wawqi panikuna. Llapallanchik, adorasun. Llapallanchik, yupaychasun. Llapallanchik, adorasun. Kawsaq Diosta. Llapallanchik. Adoray, adoray. Yupaychay, yupaychay, yupaychay. Qayakuy payta. Oh, aleluya. Taytay, gracias. Papay, kaypim kachkanki. Presenciayki sumaqmi. Atiyniyki sumaqmi. Oh, aleluya. Lenguaspi rimayta munanki rimay. Chuya Espirituman quy libertadta. Llapallanchik adorasun. Llapallanchik yupaychasun. Llapallanchik adorasun. Kawsaq Diosta. Gracias, Señorllay. Gracias, Taytallay. Aleluya. Aleluya. Gracias, Señorllay. Sutikiman kachun gloria. Sutikiman kachun gloria. Gracias, Señorllay. Aleluya. Huk kanmi Taytanchik sumaq kuyakuq. Huk kanmi Taytanchik sumaq kuyakuq. Yachani, yachani, pay kuyawasqantaqa. Yachani, yachani, pay kuyawasqantaqa. Huk kanmi Taytanchik sumaq kuyakuq. huk kanmi taytanchik sumaq kuyakuq. Yachani, yachani, pay kuyawasqantaqa. Yachani, yachani, pay kuyawasqantaqa. Pay Señor Jesullay, sunqullaypim kawsan. Pay Señor Jesullay, sunqullaypim kawsan. Huk kanmi taytanchik sumaq kuyakuq. Huk kanmi taytanchik sumaq kuyakuq. Yachani, yachani, yachanchikmi pay kuyawasqanchikta. Yachani, yachani, pay kuyawasqantaqa. Pay Señor Jesullay, sunqullaypim kawsan. Pay Señor Jesullay, sunqullaypim kawsan. Yachani, yachani, pay kuyawasqantaqa. Yachani, yachani, pay kuyawasqantaqa. Pay Señor Jesullay, sunqullaypim kawsan. Pay Señor Jesullay, sunqullaypim kawsan. Aleluya. Taytay, gracias. Payman kachun gloria. Amén. Dios taytanchik wawqi paniykuna saminchasunkichik wawqinchik Rubén ñuqanchikwan. Gloria, gloria, adoray panay yupaychay. Yupaychay panay yupaychay Dios taytanchikta adoray, adoray, gloria a Dios. Aleluya. Makika tuqari panay altoman naspayki adoray Dios taytanchikta. Alaba Dios taytanchikta, gloria Señor, aleluya. Gloria, aleluya. Adoraykim tayta yupaychaykim. Yupaychaykim Señor, aleluya. Yupaychaykim Señor, aleluya. Taytay. Aleluya. Bendito Dios, aleluya. Taytay, qammi riqsiwanki. Yachanki, ñan purisqayta. Yachanki, ima piensasqayta. Yachanki, ima rurasqayta. Qayllaykimanta maymantaq risaq. Qayllaykimanta maymantaq risaq. Urqu puntanman chayaykuptiypas chaypim kachkanki, qhawawachkanki. Lamar quchaman uraykuptiypas chaypim kachkanki, qhawawachkanki. Chaypim Kachkanki, qhawawachkanki. Aleluya, sumaq Dios Taytay. Mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki. Huntaykuway kay sunquyman. Sumaq chuya kallpanchakuywan. Almaymi. kaytaqa munani qanmanta kayta. Adoray pani, adoray. Espíritu. Alabay Dios Taytanchikta. Qayakamusunki yanapaway alli kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki yanapaway alli kawsanaypaq. Almaymi yakunayasqa munani qanmanta kayta. Sí, Señor, aleluya. Munani qanmanta, Taytay. Munani qanmanta. Munani qanmanta, Señor, mastara. Almaymi yakunayasqa. Almaymi yakunayasqa. Ari Taytachisqa manamá suficientechu karqa vidaypi. Ni kananpas. Munachkani mastara qanmanta. Munachkani mastara qanmanta ni Taytanchikta. Munachkani qanmanta mastara. Yakunayasqam kachkan almay. Yakunayasqam almay kachkan qanmanta, Taytay. Aleluya, aleluya. Tumaykachiway chay kawsachkan yakuta. Adoraykim, yupaychaykim. Tumaykachiway chay kawsachkan yakuta. Tumachiway chay kawsachkan yakuta ni, aleluya. Hamuy kay vidayman, Chuya Espíritu. Chuya Espíritu, hamuy kay vidayman. Mana qanwanqa kawsayta atiymanchu. Mana qanwanqa almay kawsanchu. Aleluya. Ama presenciaykita qichuwaychu ni. Ama presenciaykita Taytay qichuwaychu. Qichuruway imatapas material kaqta. Pero ama presenciaykitaqa. Ama presenciaykitaqa ni, aleluya. Oh, shamalikenda labase. Ama presenciaykitaqa huntaway. Kawsachiway. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Adoray, panay, adoray, adoray. Aleluya, ni Taytay, ama presenciaykita qichuwaychu. Ama qichuwaychu presenciaykita, Taytay, aleluya. Mana presenciaykiwanqa kawsaymanchu, Señor, aleluya. Mana presenciaykiwanqa, Taytay, imatataq rurayman. Nanawanmi mana presenciaykita sientiste. Nanawanmi, Taytay, aleluya, mana me sientekichu. Mana me sientekichu, Señor, aleluya. Sientiykachiway presenciaykiwan. Tukaykuway ni, aleluya. Tukaykuway, aleluya. Tukaykuway kay vidayta. Huntaykuway ni, aleluya. Chakisqam kachkani. Huntaykuway ni, huntaykuway. Huntaykuway, Padre, aleluya. Masta munani qanmanta, masta munani qanmanta, aleluya. Munachkanmi almallay qanmanta, aleluya. Huntaway ni, huntaway. Huntaway Chuya Espirituykiwan. Huntaway Chuya Espirituykiman. Chuya Espirituykiwan huntaway unqusqakunaman rinaypaq. Provinciakunaman rinaypaq, llaqtakunaman rinaypaq. Huntaway atiynikiwan, huntaway Chuya Espirituykiwan. Kayqaya viday ni Taytanchikta. Kayqaya viday. Kayqaya kawsayllay. Hayka watakuna Taytay ñuqata quedawanqa. No sé hayka watakunaraq ñuqata quedawan kawsanay. Pero chay watakunam qampaq ni. Chay watakunam taytay quykim, aleluya. Qamya munasqaykita ruray vidaywan. Qamya taytay apaway maymanpas. Aleluya, bendito Cristo. Presenta pani, presenta nanaynikita, presenta problemaykita, presenta aleluya, ima sasachakuynikita, presenta peticionnikita, presenta tayta Diosman. Aleluya, aleluya. Oh, gloria, gloria, aleluya. Mañakuy Espíritu. Mañakuy Espíritu taytay untaway. Haykapikamam kayna kasaq, haykapikamam bancata qunichisaq, haykapikamam taytay, aleluya, tiyasaq, haykapikamam papay kayna kasaq. Manañam taytay kayna kayta munaniñachu. Chuya Espirituykiwan taytay tapsiriway. Chuya Espirituykiwan taytay untaway. Untaway papá, untaway. Donasniykikuna untaway. Ñuqa sayarisaq, Padre, aleluya. Palabrayki willanaypaq, testificakamunaypaq. Sayarichiway, taytay. Aleluya, bendito Dios. Rimapayaway, taytay. Sirvayki vidanta usay. Usay atiwan, taytay. Kay palabrayki chayachun llaqtakunaman. Llaqtakunapi taytay cadenakunata paskachun, watasqakunata paskachun, unqusqakunata sayarichun, Padre, kay palabrayki. Oh, gloria, aleluya, maravilloso Dios. Gracias, Señor. Gracias, nipani wawqi. Gracias, Señor, aleluya. Taytay, gracias, kanan tarde rimapayaway. Gloria al nombre de Jesucristo. Aleluya. Amén, gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios. Haykam munachkanchik panikuna Tayta Diospa chuya espiritunta. Presencianta pani wawqi. Aleluya, bendito Dios. Urgente waq panikuna, urgente, gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios. Chaynaw panikuna chayaramun riki Dios taytanchikpa palabran uyarikuy ora panikuna. Maypichu ñuqanchik mesapi tiyaykusunchik panikuna. Amén, gloria al Señor, aleluya. Chaynaqa ñuqapaq hatun bendición, hatun privilegio panikuna. Michiqninchik, aleluya, Esther Castillo presentayku panikuna. Gloria a Dios. Haykam saludanchik pani wawqi, aleluya. Amén. Gloria a Dios. Gloria kachun Diosninchikman ñañallaykuna turallaykuna, amén. Pin kawsan? Payman kachun gloria, alabay Diosninchikta. Amén, alabay Diosninchikta. Dios taytanchik saminchasunkichik, llapallaykichikta ñañallaykuna turallaykuna kay Diosninchikpa wasinpi, hinaspapas wak llaqtakunapi, amén. Wak llaqtakuna, wak Apurima llaqta, aleluya, Andahuaylas, especialmente, amén, Huancavelica, Ayacucho, Paucar del Sarasara, Lucanas, chaykunaman chayachkanchik ñañaykuna. Amén. Arequipa, amén. Kaypi, aleluya. Napaykamuwanchik, haykam chaskikunchik ñañallaykuna. Brae, Brae lawmantapas, haykam saludanchik chay llaqta Brae, amén. Chay Braepi achkallaña runa simi rimaqkuna, uyarikuchkanku Diosninchikpa qillqanta, kay Diosninchikpa qillqanmi ñañallaykuna, turallaykuna, uqarin runakunata, kawsarichin sumaqta, huchanta pampachaykuspa kusisqa kawsaymanña yaykuykachin. Amén. Al María, María Gutiérrez, amén. Brae lawmanta, amén. Aleluya, gracias. Saluduykichikmanta, Mirta Maribel, Regina Astupilla, Daniel Cruz, amén. Dios taytanchik saminchasunki, Mariela Colaca, Sami Ariana, Sofía Aquique, Oaxana, amén. Haykam saludankichik, Oaxana, amén. Aleluya, chayamuchkanña tiempo, Sofía, ñañallay, chay llaqtaykiman chayasaqku, amén. Dominga Chino Figueroa, Arequipa lawmanta, Teófilo Barrios, Cáceres Néstor, Rufino Guamán, Juan Márquez, amén. Colombia llaqtakunamantam uyarikamunku, kay kay quechua rimayninchikqa kachkan Argentinapi, quechua rimayninchik kachkan Chile, Ecuador, amén, aleluya, Argentina, amén, Colombia, chaykunapim kachkan quechua rimaqkuna. Perú llaqtapi más, Bolivia llaqtapi más, amén. Allinchu kay Diosninchikpa qillqan willasqanchik, allinmi ñañaykuna. Alabaychik Diosninchikta, allinpunim Tayta Diosta graciasta qunchik akllawasqanchikmanta. Kay Iglesia San Pablota akllaykun kay qillqa quechuapi rimananchikpaq. Llapanchikmi llamkachkanchik kaypi, amén. Saludanchik equipo de transmisión, amén. Kachkanku kaypi equipo de producción, allin willakuy, achka llamkachkanku kaypi jovenkuna, amén. Gloria paykunapaq mañakunanchik, amén. Gracias tan qunchik kay Tayta Diosninchik ñuqanchikwan kasqanmanta, llakipayawasqanchikmanta, kuyapayawasqanchikmanta, amén. Tayta Diosmi kuyapayawanchik. Kichaykusunchik, ñuqanchik yachanchikña martespiqa doctrinanchikmi, amén. Chaymi liderkuna, aleluya, damas, jóvenes, caballeros, amén. Qawachkanku doctrina bautizakuy munaqkuna fiel kasqankuraykum bautizakunqa. Gloria al Señor. Hinaspan kunan ñuqanchik qawasunchik imaynataq candidato kanqa bautismopaq, haykam yachayta munankichik. Chaykunata ñuqanchik yachananchik runa masinchikta yachachinanchikpaq. Gloria al Señor. Amén. Marcos 1, huk raki. Amén. Ñawinchaykusun. Amén. Patachi 14, 16. O sea, chunka tawayuq, 14, 16. Versículo 14, 16. Amén. Gloria al nombre del Señor. Aleluya. Amén. Aleluya. Llapaykichikñachu. Gloria a Dios. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritumpa sutinpi. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Llapaykichikña, amén. Juanta carcelaruptinkum Galilea lawman Jesús rirqa. Diospa munaychakuyninmanta allin noticiata kaynata willakustin. Tiempom chayaramunña, nispa nirqa Cristonchik. Diospa munaychakuynin isparamunña. Huchaykichikmanta wanakuspaykichik Diosmanta allin noticiata chaskikuychik. Imaninmi? Huchaykichikmanta wanakuspa allin noticiata Diosmanta chaskikuychik. Jesusmi Galilea quchapa patanpi purichkaspan Simontawan wayqin Andresta rikururqa. Paykunaqa challwaqkunam karqaku. Hinaspam mallankuwan challwachkarqaku. Chaymi paykunata Jesús nirqa: "Qatiwaychik, runakuna challwaqtañam ruwasqaykichik", nispa. Hinaptinmi mallankuta saqispa Jesusta chaylla qatikurqaku. Taytay Diosllay, aleluya, qanman kachun gloria, aleluya. Yupaychay Tayta Diosninchikta, yupaychay, yupaychay, qanman kachun gloria, kay qillqaykita saminchay, ungiy vidaytapas Taytay, qhaway llaqtakunata imayna kasqanta, aleluya, warmi qarikuna, musu sipaskuna, chinkachkan Taytay, yachachiy qillqaykiwan, aleluya, kasukunankupaq, allin kawsayman chayanankupaq, qhaway Taytay, aleluya, campañakuna Cusco lawpi, llamkaykuna tukuy Perú llaqtapi Taytay, qamya salvay almakunata, wischuy llapa supay llapa mana allinta, aleluya, aleluya, yupaychaykikum Taytay, yupaychaykikum, aleluya, yupaychaykikum Cristo, rimapayawayku kunanpuni Taytallay, amén y amén. Amén. Tiyachaykuychik, gloria a Dios nispaykichik. Amén. Aleluya. Gloria al Señor. Tayta Dios, Tayta Diosta sirvinanchikpaq, utaq Tayta Diospa llaqtanpi kananchikpaq, principalmente bautizakuna. Amén. Aleluya. Bautismota, aleluya, ruwaruspallanchikmi ñuqanchik kanchik Tayta Diospa llaqtan, miembros de la iglesia. Amén. Chaypim kan, aleluya, ñuqanchikpa vidanchik, Diosllapaqña, aleluya, payta chaskirukuptinchik, bautizarukuspaqa allinta decidikusqanchikraykum paypallaqña vidanchik. Amén. Kaypim, aleluya, Señorninchik Jesucristo predicaykuchkarqa runa masinman, llaqta masinman. Imayna ñuqanchikpa rimaykuchkanchik llaqta masinchikman. Imaynam nirqa Señorninchik Jesucristo, tiempom chayaramunña. Tiempom chayaramunña. El tiempom ichparamunña. Diospa munaychakunninmi ña ichparamunña. Ñachu ñañaykuna cuentata qukunkichik, tiempo chayaramunña. Runakuna huchanmanta wanakuspa, aleluya, allin kawsayman yaykunanpaq, alman salvananpaq. Kay almanchiktan qispichinanchik ñañaykuna turaykuna. Wakinmi alman ñakarichkan ukumpi, hinaspa hayakuchkan Tayta Diosta. Hinaspa nichkan Taytay yakunayachkani, Taytay llakichkanim, imam faltawan, Cristo faltasunki. Wakinkunam hasta unquchkanku, hinaspa mana yachankuchu ima imanasqa unqusqanta. Hospitalman rinku, nan aleluya, doctornin manam kanchu hampa imapas, allinmi kachkanki. Imanasqataq kayna manaña kanchu fuerzay, imanasqataq umay nanan, imanasqan kayna kachkani, aleluya, almayki ya kachkan yarqasqa Tayta Diosmanta. Almayki necesitan Tayta Diosmanta. Chaymi qam yupaychanayki ñañaykuna. Ñam tiempo ichparamunña, ñam tiempo chayaramunña. Aleluya. Chay kay palabrata yachachispam runakuna chaskinqa. Kay palabrata yachaspankum paykuna umanman churanqa imayna Tayta Diospa qayllanpi kawsanankupaq. Amén. Aleluya. Ninmi chaypi. Aleluya. Llapallan bautizakuq munaqkunaqa imatam ruwanqa? Wanakunqa huchanmanta. Mana huchanmanta wanakuspaqa manam allinchu kanman Tayta Diospa llaqtan ukupi. Mana huchanmanta wanakuqkunaqa religiosokuna. Hinaspapas manam bendicionchu Tayta Dios llaqta ukumpi. Aswanmi problema, aswanmi llakichikuq, waqachikuq. Chaymi ñañaykuna, turaykuna, ñuqanchikqa riqsikunanchik huchanchikta, imayna kasqanchikta, hinaspam Tayta Diosman asuykunanchik. Tayta Diospa qillqanmi nin, manam payqa burlasqa kanmanchu. Runakunam Bibliata hapispa hinalla llullakun, hinalla huchapakun. Pero Cristonchikmi nin, aleluya, tiempom chayaramunña. Wanakuyñayá nichkanmi Tayta Diosta. Tayta Diosninchik nichkasunki, wanakuyñayá. Imaykamam kaynalla, hinalla kanki. Wanakuyñayá. Aleluya. Huchaykitayá riqsikuy. Hinaspayari kay kay Tayta Dios allin willakuyta chaskikuy ninmi Tayta Dios. Chaskikuy. Chaskikuy. Qampa allinniykipaqmi. Chaskikuy. Aleluya. Chaskikuy, chaskikuy. Pay, pay sapallan purichkarqa, sapallan predicachkarqa, manaraq karqachu colaborador. Chaymantam tariykurqa Galilea quchapi. Chaypi kachkasqa Simón, Andreswan, iskaynin imata ruwachkarqaku, llamkachkarqaku. Chaymi yachachiwanchik Tayta Diosqa hayan llamkaqkunata. Manam hayanchu qillakunata, mana ruwanayuqkunata manam hayanchu. Tayta Diosqa hayan llamkaqkunata, allin ruwaqkunata, responsablekunata, paykunatan hayan. Tayta Diosqa mana necesitanchu mana ruway munaqkunata, qillakunata mana. Chay iskay Andreswan, aleluya, Simón, paykuna chaypi challwachkarqaku. Aleluya. Mallankunata, chay challwarqaku mallankuwan. Amén. Aleluya. Chayman chayaykuspan rimapayaykurqa. Iskayninta rimapayaykurqa. Simontawan Andresta iskaynin karqa wayqipura, gloria al Señor. Paykuna llamkachkarqaku. Amén. Qawaykurqa kaykunaqa allinmi kanman. Yachachisaq paykuna Tayta Diospa obran ruwananpaq, runakuna yachachinanpaq. Chay rimapayaykurqa. Hinaspa de frente nirqa Cristonchik qatiwaychik nispa. Hamuychik, qatiwaychik. Manam nirqachu qatiwankimanchu. Mana ruegakurqachu, qatiwaychik nispa nirqa. Chay runakunas challwaqtaña, aleluya, ruwasqaykichikta qatiwaychik. Challwaqtañam, runakuna challwaqtañam qamkunata ruwasqaykichik nispa. Qamkuna challwachkankichik kay challwata, pero qamkunam challwankichik runata. Runakunatam challwankichik. Aleluya. Chaymi ñuqanchiktapas hayawanchik Diosninchik runakuna challwananchikpaq. Hinaptinsi paykuna chay mallankuta saqispa paykunaqa hatirqaku. Jesusta chaylla, manam aleluya nirqachu paqarinchiki Jesús o kay aleluya wakinkuna hina ñuqaqa riykusaqyari mamaytaraq despedikamusaq, kay taytayraq pampamusaq wañurukunankama, kaymi ruwanay, wakmi ruwanay, mana nirqachu. Chaylla dejarqa mallanta hinaspa pasarqa Cristonchikpa ladunpi. Aleluya, runakuna challwananpaq. Imaninanmantam chay runakuna salvakunanpaq. Runakuna Cristo riqsinanpaq, ale huchanmanta wanakunanpaq, wiñay kawsayman yaykunanpaq. Chaypaqmi ñañaykuna, turaykuna, rimanchik kay yurinchikpaq qillqanta, wiñay kawsayman runakuna chayananpaq. Kayqa valin llumpaymi, mana quriwan ñuqanchik chaskichwanchu wiñay kawsayta, ni imawanpas kay munduntin imatapas ñuqanchikpa kaptin imaynaña kaspapas qullqisapa, qurisapa imaynaña kaspapas manam ñuqanchik atichwanchu wiñay kawsayta rantiyta, mana punim atichwanchu. Chaytaqa Tayta Dios quwanchik mana imallapaq, huchanchikmanta wanakusqanchikrayku, Cristonchikta, aleluya, hatisqanchikrayku, payta kuyasqanchikrayku, kasukusqanchikrayku. Chaymi kasukunanchik, ñañallay, kasukunanchikmi, aleluya. Ñam chayaramunña tiempo, ñam ichparamunña. Ima sumaqtam rimarqa, claro y clarota rimarqa Cristonchik, runakuna entiendenanpaq. Ñuqanchikpas clarotam rimachkanchik, aleluya, entiendenayki. Ñam tiempo, amaña chay huchawan, hamuyña, dejayña, Cristomanña hamuy, wasinmanña chayamuy, Tayta Diostaña, aleluya, sirvikuy. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Chaymi discipulukunata imaynam hayarqa Andresta, amén, hinaspa Simonta hayarqa Felipeta, Mateota, aleluya, Lucas, achkalla 22ta, amén. 12ta, amén, yachachirqa. Amén. Chayta yachaykachispam paykuna kaynata nirqa, qamkunam rinaykichik. Amén. Yachachinaykichik kay qillqata. Yachachinaykichikmi kay qillqata. Runakunamanmi riqsichinaykichik kay qillqata. Kay qillqata riqsispankum paykunapas yachanqa. Mana yachachiptiykichikqa manam yachanqakuchu. Chaymi huk tarea ñuqanchikpaq yachachinanchik. Yachanki asllata, chay aslla yachasqaykita yachachiy. As masta yachanki, chay mas yachasqaykita yachachiypuni. Yachachiypuni yachasqaykita. Yachachimuychik, hinaspaykichik yacharuptinña, huchanmanta wanarukuptinña, qamkuna bautizankichik. Apankichik achka yakuman. Tayta Diospa, Yaya Churipa, aleluya, Cristopa sutinpim, aleluya, bautizankichik. Gloria al nombre, aleluya. Chaynaqa nirqa kaynata, amén. Mateo 28, 19, 20. Chaynaqa llapallan nacionkunaman riychik. Discipulunkunata nirqa yanqataq kayllapi quedaruwaqchik. Cumplirukunñam chay ñañaykuna turaykuna. Llapallan nacionkunamanmi chayarun Diosninchikpa qillqan. Chayachkanmi llapallan nacionkunaman, quechuapi, castellanupi, aleluya. Gloria al nombre del Señor. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Alabay ñañallay, turallay, alabay, alabay. Wasinmanqa chayamunchik Tayta Dios yupaychananchikpaqmi. Tayta Diosta yupaychay ñañallay, turallay. Amén. Yachakuy. Qamtam kamachichkasunki Tayta Dios. Manam rimachkanchu vecinoykiman. Qamtam rimachkasunki ni. Ya, rikchari, qamtam rimachkasunki. Qampaqmi ni. Rimapayay. Nichkani. Qampaqmi ni. Qampaqmi, qampaq. Qampaqmi ni, qampas. Qampaqmi. Gloria a Dios. Qampaqmi. Manam tiyuykipaqchu. Manam, aleluya, compadreykipaqchu. Anchayqa wak tiyuypaq, compadreypaq, llaqtamasiypaq, mana qampaqmi. Qampaqmi. Nin Tayta Dios, llapallaykichikmi nacionkunaman rinaykichik. Sichu qam salvoña kanki, yachankiña, aleluya, riychik. Hinaspam qamkuna discipulukunata hatarichimunki. Imataq discípulo, qam yacharunki kay qillqata, Cristota riqsirunki, mañakuyta yacharunki, paypa glorianta rikurunki, hukta hatarichinki. Chaymi discípulo, hukta hatarichinki, hukta, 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 achka, achkata hatarichinki. Amén, salvakunanpaq. Chay hatarichisqaykipas hatarichinan, hukta, hukta. Qamri haykatataq hatarichirankiña. Haykata hatarichirqanki. Aleluya. Sichu mana hatarichirankichu kunankama, manam kanchu fruto. Qam kachkanki chay chaki sacha hina. Aleluya. Chaki sachas kasqa, aleluya, verde y verde, sumaqllaña. Pero kasqachu fruto. Amén. Tayta Dios qawaykuraq kanchu imanpas kaypiqa. Mejor ya chakichunña. Ale tiempotan huwanchik Tayta Dios, fruto hunanchikpaq. Imam chay fruto rurunanchikpaq. Imaynam rurunchik? Ñuqanchikpa discípulo ruwaspa, yachachispa, uqarispa, salvaspa, wasinman apamuspa, rimapayaspa, chaymi fruto. Amén. Chaytam frutuyki kanayki. Huk punchaw Tayta Diospa qayllanpi kasunchik, Tayta Dios nisunki, aleluya, maytaq frutuyki, maytaq talentoy husqayki, talentota husurqanki Tayta Dios. Amén. Rimayta yachanki, haykam rimankichik qichwata. Haykataq mana simiyuq kaypi uyarichkan. Llapanchik kanchik simiyuq, ale yachayniyuq kanchik. Chay maymantam hamurun chay yachay, Tayta Diosmanta, kikinmanta chayaramun yachay. Kay rimayninchikpas paymanta chayaramun. Hatunmi Diosninchik ñañaykuna turaykuna. Yachay huykuwanchik pay yachachinapaq. Manam ñuqanchikpaq, sapallanchikpaq, hapirunanchikpaqchu, sino pay, aleluya, runa masinchikman yachachinanchikpaq, llaqta masinchikman yachachinanchikpaq. Manam conformakuchwanchu, ña ñuqa salvuña kani, pero frutuykiri, fruto hunayki nin Cristo nirqa. Aleluya, Tayta Diosmi, aleluya, munan, aleluya, mirachinaykita, miranayki, man sapallayki kawaqchu, miranayki, miranayki. Cristiana kanki, miray, hukman willay, hukman willay, hukman willay, hukta hatarichi, iskayta, kimsata, tawata. Chaymi nin, nacionkunaman riychik hinaspa discipulokunata hatarichimuychik. Taytapa churipa Chuya Espiritupa sutinpi bautizamuychik. Qamkunam tukuy ima kamachisqayta kasukunankupaq yachachimuychik. Imapaqmi yachachisqa kanqaku? Tukuy ima yachachisqanta kay qillqapi yachanankupaq. Yachaspa kasukunankupaq. Achka runakuna quechua rimaqkunam uyarichkanku, pero manam kasukunkuchu. Mana munankuchu kasukuyta. Yachachiychik kasukunanpaq. Ninmi, ñuqaqa sapa punchawmi qamkunawan kasaq, kay pacha puchukanankama. Nispam nirqa discipulonkunata. Ñuqanchiktapas niwachkanchikmi, qamkunawanmi ñuqa kachkan, nispa niwanchik. Sapa punchaw kay pacha puchukanankama. Discipulonkunatapas nirqa. Gloria a Dios, aleluya. Discipulonkunatapas nirqa. Riychik, willakamuychik, ama manchakuychikchu, ñuqam qamkunawan kasaq. Kaypim kachkan Cristonchik. Chaymi yupaychananchik. Taytallay, gloria kachun qamman. Aleluya. Amén. Hinaspapas pikunatataq bautizana ñañaykuna? Mana iñiqkunata? Mana iñiqkunataqa manam bautizanachu. Mal testimonio hukkunatapas manam bautizanachu. Llullakunatapas, chay uywanakuqkunatapas, huchapi puriqkunaqa manam bautizasqa kanmanchu. Bautizasqakunaqa privilegio. Privilegio chayanqa, huk qhari huk warmi cuentata hukunqa, huchapi kasqanta wanakunqa, hinaspa mana allinkuna ruwasqanta kikillan allichanqa, allicharuspa Tayta Diosta yupaychanqa, hinaspa manaña qipaman kutinqachu, chuyay chuyallaña purinqa, paykunam bautizasqa kanqa, iñisqanrayku, iñispanchikmi kasukunchik Tayta Diosta. Mana iñispaqa manam kasukuchwanchu. Haykam iñinchik Cristonchikpi. Alabay Diosninchikta, alabay. Gloria kachun Diosninchikman, alabay, alabay. Gloria kachun. Marcos 16, 16. Chaypim nin, riychik iñiqkunata bautizamuychik. Mana iñiqkunataqa manam bautizanmankuchu, manapuni. Gloria al Señor. Kichay Bibliata hinaspayki, chaypi qamrikunki. Gloria al nombre del Señor. Aleluya. Diosninchik Marcos, umaykiman churay 16, 16, 16. Amén. Chaypim Diosninchik, aleluya, discipulunkunata ñuqanchiktapas niwanchik. Aleluya, niwanchik pipas iñispa, iñispa bautizasqa kan kaqmi salvasqa kanqa. Pim salvasqa kanqa? Iñispa bautizakuspa. Pero iñina iñispaqa Cristota chaskispaqa chuyayananmi, huchanta riqsikunanmi. Mana iñiqna mana iñiqñataqmi condenacionman yaykunqa. Mana munanchu iñiyta, mana munanichu, ni uyariytapas munanichu ñuqa evangeliota ninku. Ñuqaqa kanim kay religionniywan, mamachayuq, taytachayuqmi kani, kaymi allin ñuqapaqa, mana munanichu. Hinaspapas, amén, piñakunku. Respetay religionniyta, respetaway, respetaway, respetaway. Saqraya respetanata muna, saqrataqa manam respetanachu. La sangre de Cristo tiene poder. Aleluya. Amén. Saqran respetana Tayta Diosta. Iglesiaqa autoridadmi ñañaykuna turaykuna. Mañakunanchikmi saqrata wischunanchikpaq. Saqra, aleluya, chakinchik ukupi kananpaq. Manam saqraqa umanchikpi, amén, tusunmanchu, mana. Aleluya. Pipa umanpi tusun? Puñuqkunapa umanpi ya. Mana alabaqkunapa umanpi tusun saqra. Chaymi qam alabanayki. Taytay, qammi kanki hatun Dios. Qammi kanki papallay, Diosllay. Aleluya. Mana iñiqtataqmi, mana iñiqkunaqa condenacionman yaykunqa. Iñikuy ari, iñikuy. A salvakunaykipaq, qespichi almayki qespinanpaq. Aleluya. Tukuy hinastinman rispaykichikmi kay evangeliota llapa nacionkunaman, llapa runakunaman willamunkichik. Tiempom chayaramun, ñañaykuna. Kay tiempopi ñuqanchik chayachkanchik nacionkunaman, chayachkanchik llaqtakunaman. Chaymi qillqamuwanchik Japón, China, Israel, Estados Unidos, Ecuador, Argentina, tukuy lawmanta qillqamuwanchik. Uyarichkaykichikmi, uyarichkanim. Aleluya, gloria a Dios, sumaqmi qillqa, salvakuchkanim, chuyayachkanim, mañapuwaychik, unquchkani, kaynachkani, waknachkani. Achkallaña qillqakamun, ñañaykuna, turaykuna. Haykam kusikunkichik, aleluya, chayaramun tiempo, gloria a Dios, último tiempo. Amén. Quechuapi, último tiempo, tukupay tiempo. Tukupay tiempopi kachkanchik, tukupay tiempo. Tukupay tiempopi kachkanchik. Chaymi al obrerokuna Tayta Diosta uqarinqa, paykuna yachanaña, yachanqaña kay qillqata. Pikunam bautizananta, pikunam mana bautizananta. Doctrinapim kachkanchik. Wakinkunam, aleluya, pichiki pastorman churarun, runa churarun. Hukmi pastorta churan runa, runapa akllasqan. Hukñataqmi Tayta Diospa akllasqan. Chay runapa akllasqan runakunaqa manam Tayta Diospa voluntadnintachu ruwan. Chay runaqa ruwan llaqtapa munasqanta. Pero ñuqanchikqa ruwananchik Tayta Diospa voluntadninta, Tayta Diospa kamachikuynintam, aleluya, ruwananchik. Hinaspapas paypa makinpim kawsanchik. Gloria a Dios, aleluya. Wakinqa runakunapa, aleluya, amén, paykunapa nisqanta, kaynata rimay, kaynata munani, kaynay, waknay, qullqitan qusqayki, qullqirayku paykuna predicanku, salaryorayku. Kaypiqa manam kanchu salario, kaypiqa kan bendición, kaypiqa kan bendición. Amén. Tayta Dios munachkan obrerokuna kananta. Tayta Dios munachkan, aleluya, matrimoniokuna uqarikunanta. Pero aleluya, chayamuchkanmi kay tiempo. Tayta Dios uqarichkan matrimoniokunata, makinman churakuqkunata, Tayta Dios kuyaqkunata, fuerte kay hucha saqiqkunata, allin peleaqkunata, ñañaykuna. Haykam chuyaña kachkankichik, haykam Tayta Diosta alabayta yachachkankichikña. Cristonchikmi nin, ñuqapi iñiqkunam kaykunata ruwanqaku. Sutiypim demoniokunatapas qarqunqaku. Ñachu qarquchkankiña demoniota Cristopa sutinpi? Imataq kanchik ñuqanchik Cristonchik sutinta quykuwananchikpaq? Paypa sutillanmi hatun atiyniyuq, ñañaykuna. Ñuqanchikpa sutinchikqa manam kanchu valor, kanchu fuerza, pero Señorninchik Jesucristopa sutinmi hatun valorniyuq, hatun atiyniyuq. Chaymi nin, sutiypim wischunkichik demoniokunata, harqunkichik llapa mana allinkunata. Amén. Hinaspam atin hamunqa hatun atiy vidaykichikman, chaymi qamkuna rimankichik lenguaskunata. Aleluya, atiy chayaramuptin unquqkunatapas sanuyachinkichik. Ima mana allinkuna hamunqa vidaykiman. Amén. Maqta urukunatan qamkuna hapinkichik hinaspam venenoyuq kaqta tomaruspapas manam imanasunkichikchu. Chaymi hatun promesa. Hatun promesa. Gloria a Dios. Aleluya. Alabay Diosninchikta. Hatun promesa ñuqanchikpaq. Unquqkunatapas makiykichiktan churaykunkichik. Hinaptinmi paykuna sanuyanqa. Gloria a Dios. Allinchu chay icha manachu. Sumaqchu chay hatun hatun atiymi. Aleluya. Hatun privilegio. Imama ñuqanchik kanchik, Señorninchik, al Salvadorninchik, hatun Dios, Rey de Reyes, paypa sutinta hapiykusun, hinasparaq kusa tukusun. Amén. Mana wakinkuna Tayta Dios sanuyaykachin, ñuqan sanuyachini, hinaspa kusa tukunku, pero manam chaynachu. Gloria Tayta Diosmi obrataqa ruwan ñañaykuna. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Haykam kusikunkichik. Amén. Hayka tiempotaq ñañaykuna yachana bautizakunapaq. Imaynataq wakinkunan tapupayakunku haykakamataq imay tiempotaq kasaq. Tiempoqa mínimamente huk wata. Amén. Pero chay watapi hinalla kanki aychaykipi, hinalla qam, mana ayuno kanqachu, mana kanqachu consagración, mana yanapankichu kay obrata, mana kuyankichu kay obrata, mana bautizakunkichu. Huk wata pasaron, iskay wata hinalla, kimsa wata hinalla, entonces manam bautizakunkichu. Sichu qam, gloria a Dios, vidayki cambiaron. Tayta Diospa ñawpaqninpi munanki kayta, mañakuyta munanki. Gloria a Dios. Maskanki oracionta, maskanki milagrota, masta, masta, masta maskanki. Chaymi ñañallay, turallay, gloria a Dios. Chaymi qam wiñachkanki. Ña Santo Espíritu, gloria a Dios, hamurunña vidaykiman. Aleluya. Ña munachkankiña predicayta. Almakunata kuyachkankiña. Altarmanña hamuchkanki mañakuq. Llakikuchkankiña. Waqachkankiña runamasiykimanta. Chaymi qam kankiña Tayta Diospa llaqtan, Tayta Diospa cuerpon kanki. Hinaspa qam mastaraq chuyayanki. Hinaspa qam, aleluya, atiyniyuqña kanki. Hamunqaña chuya espíritu vidaykiman. Aleluya. Hinaspa llaqtakunaman rinki. Predicayta qallarinki. Kuyanki llaqtakunata. Manam qam ninkichu imaynataq risaq. Atisaqchu mikunay kanchu. Ñuqa, aleluya, ñuqapa kanchu imallaypas, manam chaypi piensankichu. Qamqa piensanki almakunam pierdekuchkan. Tayta Diosmi mikuchiwanqa. Tayta Diosmi yanapawanqa. Tayta Diosmi cuentallakiwanqa vidaymanta. Confianzawanmi risaq obraman. Chaynam obraman rina ñañaykuna. Achkam dejanku trabajunta, negocionta, Tayta Diospa obran ruwananpaq. Hinaspam Tayta Dios quykun allinta dejasqanrayku, obrata ruwasqanrayku, llamkasqanrayku. Sichu qam llamkanki, kaypi qam alabawaq Tayta Diosta. Sis, mira, uyariychik, kay Diosninchikpa wasinman chayamuqkuna, yarqaywan yarqachikuspa chayamunku. Wasinmanta pacha ninku, Taytay, wasiykiman chayaruspaymi ñuqa yupaychasqayki. Wasiykiman chayaruspaymi, Taytay, ñuqa juntachikusaq Chuya Espirituykiwan. Fuerzata quway, Taytay. Batallasaqmi. Taytay, juntachikusaqmi. Taytay, kanan punchawmi saminchawanki qam. Chayna hamuqkunam lluqsin saminchasqa. Chayna hamuqkunam lluqsin, aleluya, atiywan, pero hamuqkuna hinalla chayaramun. Imaynaya chayaramunku? Imaynaya? Umbelina, Umbelinachu. Amén, maskachkarqayki, Umbelina, gloria a Dios. Amén. Gloria a Dios. Chayaramun, cierto kunan quechua aw, hakuchik rirusun. Tiyaykamun, mana urarunchu huk urallapas, media urallapas urarukunchu, rimapayaway nispa. Ñañaykuna uyariychik kayta. Ñuqa kachkani batallapi qamkuna hina. Qamkunapas kachkankichik batallapi. Mana allinkuna munamunanchu kay qillqa sunquykiman chayananta. Pero urakunki sunquykiman chayanqa. Masta urakunki Chuya Espíritu hamunqa vidaykiman. Entiendenki ñañallay turallay. Amén. Hinaspam tiempo chayaramunqa. Qam kikiykipuni munankiña bautizakuyta. Bautizakusaq. Imaynam bautizakunchik? Imayna? Doctrinata chaskispa. Iman doctrina? Yachachikuykuna. Biblia nisqanpi. Sichu hukaq vez qam bautizarukunki, imaynam achka hamurqa kayman? Imaynam bautizakurqaku? Amén. Fornicación, imaynataq quechuapi? Sirvinakuypi, uywanakuypi, wiksayuq uywanakuypi bautizakuchkan, mana matrimonioyuq, mana. Llullakuspa traguchataraq tomaspa hinalla bautizarukun. Chayqa manam bautismuchu. Bautismuqa chuya vidapim. Chuya vidapi bautizakuptinchikmi. Manam bautizakusunchu chuyayayman chayananchikpaqchu. Ña ñuqanchik chayananchik chuya vidapiña. Aswan compromiso ruwananchikpaq. Bautismuqa compromiso. Matrimonio hina Tayta Dioswan. Paypa makinpi kawsananchikpaq. Pero chayman chayanapaqqa batallana, chuyayana, allinta kawsana, huchata saqina. Aleluya. Amén. Chayta tarikuspañam bautismuqa yaykunqa. Hinaspapas chay chay ñañanchik, chay turinchik doctrina chaskikuq munanqaña huk experiencia Tayta Dioswan kay taytay, munani experiencia. Taytay, sueñosniypi rikuyta munayki. Taytay, kay milagrotam rikuyta munani. Taytay, mañakunki, Tayta Dios milagrota ruwanqa. Tayta Dios qawachinqa atiyninta. Tayta Diosqa qawachiwanchikmi atiyta, ñañaykuna, turaykuna. Haykatam qawachisurqankichik atiyninta? Ñuqata qawachiwan atiyninta. Suma sumaqllataña, ñañaykuna. Gloria al Señor, aleluya. Ñawpaq tiempopi, ñawpaq tiemponachu, qhipa tiempopichu? Qhipa tiempopi bautizakuyqa mana facillachu karqa. Achka runakuna Cristo qatikuqkunata, chay mana iñiqkuna, religiosokuna qatikachaqku. Imapaq? Manam, aleluya, insultanallanpaqchu, sino wañuchinanpaq. Wañuchinanpaq. Saqrañataqmi kunan qatikachawachkanchik ama Tayta Diospa presencianman chayanapaq. Chaymi puñuchisunki. Chayman hatariyta munankichu matutinokunapi. Gloria kachun Taytanchikman. Payman kachun gloria, alabanza. Chaymi mana ayunakuyta atinkichu. Mana qam decidikunkichu fuerzawan. Fuerzawan decidikuy Tayta Diospa ministron kanaykipaq. Tayta Diospa siervon kanaykipaq. Aleluya, runakuna yachachinapaq. Aleluya, runakunan suyawachkanchik ñañaykuna. Suyawachkanchikmi. Aleluya. Amén. Kunan kachkanchik alli tiempopi. Facilchallam kachkan Tayta Diospa wasinman chayamuy. Kay Perú llaqtapi facilchalla kachkan. Pero chayna facilchalla kachkaptinpas runakuna munanchu, rumi sunqu. Mana, munanichu, mana. Paqarinña, watamanña, yapukusaqra, casarakusaqra. Wakinmi, sabes imata nin wakin? Kay huchataraq saqirusaq, arreglarusaqraq vidayta, huchata saqirusaq, chaymantachiki Cristoman risaq. Imaynataq ñuqa riyman qanra kaspay, wanakusaqraq o arreglasaqraq vidayta. Uyariychik runakuna, quechua rimaqkuna. Manam qam atinkichu huchaykita limpiayta mana Cristowanqa. Pay sapallanmi limpiasunki. Ama saqrawan engañachikuychu. Saqra nisunki limpiakuyraq, limpiakuyraq, wanakuyraq nisunki karullapi. Chaymanta allin kaspaykiñam rinki Cristoman. Traguta dejaspayki manam atinkichu. Cristowanmi traguta dejanki. Cristota chaskikuspam chay mana allin kawsaykunata dejanki. Mana paywanqa manam atinkichu. Chaypaqmi kay evangelio. Asuykamuy Cristoman pay yanapasunaykipaq, paywan salvakunaykipaq. Gloria al nombre del Señor. Aleluya. Así que ñañallaykuna, Romanos libropi capítulo 6, kichaykusun. Romanos libropi ñañallaykuna. Amén. Kaywanmi ñuqanchik tukusun kay doctrina bautismomanta. Amén. Nin kaynata. Manachu yachankichik. Romanos suqta, Romanos 6, verso 3, 5. Amén. Manachu yachankichik Cristo Jesuswan bautizasqa kaqkunaqa wañukuyninpi bautizasqa kasqanchikta. Aleluya. Chay bautismuntakamam Cristowan kuska pampasqa kanchik. Apóstol Pablo munarqa runakuna llapachallan wanakuspa, Cristota riqsispa, Cristota qatikuspa kay bautismuman yaykunanta. Hinaspapas hatun bendición kasqanta. Aleluya. Paywan kuska wañukuymi. Ñuqanchik wañunchik mundupaq. Manañam mundupi hinaña kaspa wañusqapaqña hapiwanchik. Ñuqanchikpas wañusqapaqña. Amén. Manañam kawsanchikchu huchapaq. Kawsanchik allin kawsaypaq, chuya kawsaypaq, Tayta Diospa makinpi kawsaypaq. Chaypaqmi kawsakunchik ñañaykuna, turaykuna. Chaymi apóstol Pablo huktawan rimachkan. Roma llaqtapaq yachaychikña. Bautizakuspa qamkuna wañunkichikmi. Aleluya, mundupaq. Chay bautismuntakamam Cristowan kuska pampasqa kankichik. Pampaykukunchik ña achka yakupi. Cristowan kuska hinaspañataq hatarinchik imaynam paypas hatarirqa. Hinaspa pay kawsachkan. Kawsachkan. Laduykipi kachkan, alabay. Laduykipi kachkan Cristo, yupaychay. Yupaychay Diosninchikta. Paymi kawsachkan, ñañallay, turallay. Hatunmi Diosninchik. Hatunmi Diosninchik. Chaywanmi wañunchik wiñay kawsay kawsakuqña kawsarimunanchikpaq. Amén. Bautizakuqkunam huk hatun privilegio. Chayarun hatun privilegioman. Imamanmi? Wiñay kawsayman. Sichu qam huk tiempo karqanki, aleluya, miembro de la iglesia, bautizasqaña, pero mana tomankichu Santa Cenaykita, hawapim kachkanki. Mana ukupichu. Ukuman yaykumunayki, esforzakunayki, paywan wiñay kawsayniyuq kanaykipaq. Chaypim Cristonchik pruebawanchik, Santa Cenapi. Santa Cenapim pruebawanchik Cristonchik. Allin purisqanchikta o mana allin purisqanchikta. Mana Santa Cena tomaqkuna sutiriqsilla, mana allinchu kawsan Tayta Diospa qayllanpi. Santa Cena tomaqkuna sutiriqsilla, allinmi kawsachkanku. Allinmi kachkanchik ñañaykuna, turaykuna. Allinmi kawsakuchkanchik Tayta Diospa qayllanpi. Wiñay, wiña wiñaypaqmi ñuqanchik ña kawsakuchkanchik ña bautizasqaña kaspa. Aleluya, hatun haykam bautizasqaña. Tayta Diosman gloria a Dios ni bautizasqa kaspaykiqa. Amén. Chaymi ñuqanchik comparacionman churan apóstol Pablo, imayna ñuqanchikpas. Huk punchaw chayaramunqa. Gloria a Dios. Ñuqanchikmi kanchik musuq runa. Castellanopi somos nuevas criaturas. Uyarichkankichu? Imam kanki? Imam kanki? Ima? Musuq warmi, musuq qhari, musuq wawa. Nacirunchik huktawan. Musuqña pensamientonchik, vidanchik, musuq. Amén. Purikusun. Pero chaymantam hamunqa wiñay kawsay. Wañurukusun. Cristonchik kutimunqa, trompetata tocanqa, Hatarimusun. Ukumanta hatarisunmi. Sichu kawsachkasun kunachallan hamurunqa Cristo, ripukusunmi. Hayka munankichik bautizakuyta. Bautizakuy munaqkuna, aleluya, uqarikunqa. Chay mana munaqkuna, mana munanichu, mana iñinichu, munanichu ninku. Entonces chaykunaqa wischupakunku. Wakinkunam, aleluya, mana munanchu Santa Cena tomayta. Chaykuna quedanqam. Porque manaya munanchu, manaya kanchu esfuerzo. Taytay pampachaway, taytay munanin Santa Cena tomayta. Yanapaykuway, manam kayna kaymanñachu. Imaynataq mana Santa Cena tomasunchu? Santa Cenataqa tomananchik. Chaymi comunión íntima Cristonchikwan. Chaymi pay nirqa, kaymi, kay pachapim kayta tomaykusun, kay vinuta, kay tantata. Chaymantam tomasun hanaq pachapi, nirqa discipulunkunata. Chaymi qamkuna tomankichik siempre ñuqapa sutiypi. Chayta yuyarinkichik, imaynam qamkunarayku ñuqa, aleluya, chaqchurqani yawarniyta. Qamkunarayki kay cuerpoypas partisqa karqa, ñutusqa. Imaynaraq karqa, ñañallay, turallay. Qam, aleluya, piensankichu, imaginación yaykunkichu. Imanasqataqmi ñutusqa karqa. Cuerpon ñutusqa. Imayna ñuqanchik chay tanta churaykunchik siminchikman, aw? Ñutunchikchu manachu? Chayna ñutusqa karqa Tayta Diospa cuerpon. Chaymi kaymi, kay tantam cuerpo. Qamkunaraykum ñutusqa kanqa. Kayñataqmi yawarni. Qamkunaraykum chaqchusqa kanqa. Pay cruzpiqa manaña karqachu yawarnin. Lliw lliwsi pasaramusqa. Chay soldadokuna churasqa lanzakunata. Pero kasqa manaña karqachu yakuñataq lluqsimusqa cuerponmanta. Chayqa hatun valorniyuq, ñañaykuna, llumpay privilegio ñuqanchikpaq. Chaymi hamunanayki bautizakuyta. Procuray bautizakuyta. Aleluya. Wakinkuna disciplinapi kaqkuna, uqarikamuychik. Importante, Santa Cena tomanayki. Huchaparukunki llumpa llumpayta, manaña qam ninki, ma ñuqataqa Tayta Dios, manam ñuqataqa pampachawanmanchu. Pampachasunkim. Uqarisunkim Tayta Dios. Qam munaptiyki, qam paypa makinman churakuptiyki, qam wanakuptiyki. Pero ama wanakuylla, kayllapi wanakusaq, ma risaqchu temploman, kayllapi ma valinchu. Wasinman chayamunayki, kaypi yupaychanayki, kaypi procuranayki, Santa Cena tomakuyta, bautizakuyta, gloria al nombre del Señor. Amén. Gloria a Dios, sayariykusun. Gloria kachun Diosninchikman. Sayariykusun ñañallay, turallay. Gloria a Jesús. Aleluya, taytay. Aleluya, kaymanta qawasun. Aleluya, bautismo en el Espíritu Santo. Aleluya, sumaqllañam kanqa doctrinanchik. Niykunan Tayta Diosta. Papallay Diosllay, kaypim rikukuni. Aleluya. Sichu qam entienderqanki palabrata. Quizás qam mana kanchu qampaq interés Santa Cena tomanaykipaq. Mana qampaq kanchu interés chuya kawsaypi kanaykipaq. Mana kanchu qampa interés Santa Cena tomay ni chuya puriy. Gloria a Dios. Kaypim kachkan Diosninchik. Kaypim rikukun Diosninchik. Ni payta papallay. Ñuqaqa kuyaykim. Orekira vaya sima liba se. Kuyaykim taytay. Yupaychaykim Diosllay. Qamman kachun gloria. Qamman kachun alabanza. Papay, manam Santa Cena tomanichu. Llakipayaykuway ni. Urmarqani. Aychaypim purirqani. Piñakurqani. Qam yachanki imakuna ruwasqayta. Chiqnipakusqayta. Qamqa kanki hatun kuyakuqmi. Taytay, pampachaway. Aleluya, mayari saqiruwaychu. Manam almayta taytay pierdiyta munanichu. Wiñay kawsaytam tarikuyta munani ni. Yanapaykuway. yanapaykuway. Qamqa kuyakuqmi kanki. Qamqa llakipayakuqmi kanki. Mañakuy Tayta Diosta. Ñañallay turillay mañakuy. Iñikuy. Paymi kuyasunki. Paymi qayachkasunki. Paymi nisunki kunan qamtaqa qespichisqaykim. Qamtaqa salvasqaykim. Mañakuylla mañakuway. Chuyayaylla chuyayay huchaykimanta. Entregaway almaykita, entregaway vidaykita ñuqam yanapasqayki. Saqiy chay mana allin kawsaykunata, huchapakuykunata saqiy vidaykimanta. Hinaspayki hamuy wasiyman, hamuy ñuqaman, serviway ninmi Tayta Dios. Ñuqam qamta mikuchisqayki, ñuqam qamta yachachisqayki, qampas qillqay rimanaykipaq. Y requema arriba yo sé. Aleluya. Aleluya, taytay. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Sanuyachiy unquqkunata, taytay. Sanuyachiy unquqkunata. Uqariy, taytallay, uqariy. Qanman kachun gloria, alabanza. Qanman kachun gloria, yupaychay Tayta Diosta. Hamuy sunquyman, taytay. Hamuy sunquyman, papallay. Aleluya. Manam kayna puriyta munanichu huchapi. Aleluya. Yanapaway. Yanapaway, taytay. Libertaway. Libertaway, papallay. Mañakuy chaypi, mañakuy. Mañakuy tukuy sunquykiwan. Qam yachankim ima mana allinpi kasqayki. Yachankim rumi sunqu kasqaykita. Imayna wasiykipi mana mañakunkichu, mana waqankichu. Yachankim qam mana hapinkichu hatun aleluya. Taydiuninchikpa qayllanpi kay suma sumaq kasqanta. Paypa makinpi kawsay allin kasqanta. Wischupakunki, ama wischupakuychu. Salvay almaykita, salvay almaykita. Aleluya, gracias taytay. Gracias kachun qamman. Gracias kachun qamman, Diosllay. Aleluya, aleluya. Kuyaykim taytay, yupaychaykim. Yupaychaykim taytay. Yupaychaykim. Qammi kanki hatun Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Gracias, Señor. Chuyam kanki munayniyuq Diosnillay. Kuyaywanmi adoramuyki. Sunquywanmi nikamullayki. Chuyam kanki, chuyam kanki, taytallay. Ni Dios ninchikta. Chuyam kanki, chuyam kanki, Dios nillay. Nispa punim adorasunki. Qayllaykipi akllakusqayki. Kimsa sutikipi sapan Señorllay. Chuyam kanki, chuyam kanki, Dios nillay. Nichkasunkim qunquraspanku. Angelkuna kusikuspanku. Wiña wiñay munaychakuq taytallay. Chuyam kanki, chuyam kanki, Dios nillay. Kuyaspaqa ancha kuyakuq. Sentenciaspa hukllarimayku. Astawanmi riqsikuyki, Señorllay. Chuyam kanki, chuyam kanki Diosnillay. Rikullanim rurasqaykipi, inti killa quyllurkunapi, wayta sacha tukuy kaqpim Taytallay. Chuyam kanki, chuyam kanki Diosnillay. Rikullanim rurasqaykipi, inti killa quyllurkunapi, wayta sacha tukuy kaqpim Taytallay. Ari Taytay, chuyam kanki ni, chuyam kanki. Chaynam ñuqapas kayta munani chuya, chuyata uywaway Taytay ni, chuyam kayta munani. Qamtam yupaychayta munani sapa punchaw. Mana munanichu aychallaypi puriyta. Taytay kachkani rumi sunqu mana kuyakuq. Cambiay vidayta, salvay vidayta Taytay. Aleluya. Gracias Diosllay. Gracias Papallay. Gloria, aleluya. Gracias Cristo, gracias. Aleluya. Sitiochaykichikman ñañallaykuna, graciasta quspaykichik. Graciasta quspaykichik. Gloria a Dios. Gloria kachun Taytanchikman. Amén. Aleluya, gracias. Aleluya, aleluya. Amén. Kusikunchikmi, amén. Turinchik Narciso Valderrama, haykam kusikunkichik, ñañanchik Cirila, amén. Tayta Dios saminchachun wak karu llaqtakunapi paykuna llamkachkanku. Amam saykunkichikchu qamkuna. Tayta Diosmi qamkunawan kachkan. Amén. Kusikunchikmi imayna paykuna kuyan obrata hinaspa kusisqa purichkanku. Almakunata ganaspa Tayta Diospa makinpi. Víctor Hacha Ramos, Tayta Dios saminchasunki qamtapas. Saludtam chaskikuchkanchik. Amén. Jessy Cárdenas, Rubén Huamán, Eleuterio Huamán, Rosita Amachi, Tayta Dios saminchasunkichik. Mafi Sofía, Bernardino Retamoso. Haykam saludankichik Bernardino Retamoso. Amén. Tayta Diospa wasinman riy Bernardino. Amén. Yani Moreno, aleluya. Mañakuchkan wawanpaq, amén. Jason, David Salas, Dominga Chino, Arequipamanta, mañakuchkan wawanpaq, Sabino Quispe, Julio González, hospitalpi kachkan, en coma, imaynataq quechuapi en coma. Wañunan patapiña. Kachkan Julio González sutiyuq. Amén. Makichanchikta uqariykusun. Taytay, hinaspa mañakusun. Julio González kachkan wañunan patapi. Papallay, Diosllay. Salvay almanta, taytay. Salvay almanta, papallay. Cristopa sutinpi mañakuykiku, salvay almanta. Wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Salvay almanta. Julio González, chaskikuy Cristota. Chaskikuy Cristota. Aleluya. Haway kay wawa. Jason taytay. Rebeldiapi kawsachkan llakipayaykuy. Taytay, sunqunta taytay tukaykuy. Aleluya. Gladys paypas ale unquchkan. Kay aylluykupaqpas mañakuykiku llapanpaq. Llapa rumi sunqu runakunapaq wischuy ruma sunqunta. Taytay yanapay runakunata. Taytay cuentata qukuchunku. Yuyayninman yaykuchunku taytay. Imayna kay mundo kasqanta. Imayna Satanás millay saqra kawsasqanta. Runakuna mana munanchu chayta iñiyta. Satanasqa makinpim kachkanku. Chay mana iñiqkuna taytay, salvay papallay. Qamta mañakuykiku sapallaykim kanki. Taytay qispichiqniyku, yanapaqniyku. Aleluya. Gracias taytay. Gracias Jesús. Amén y amén. Haykam amén ninchik ñañallaykuna turallaykuna. Amén. Aleluya, despedikunchik ñañanchikkunamanta, turinchikkunamanta. Aleluya, llapallanchikmi napaykunchik. Amén. Marjaykunchik, abrazaykunchik, kusikuywan kayman wak llaqtakunapi ñuqa chaypi kachkayman paykunawan, pero kaypi ñuqa napaykuyki Huancavelica llaqtata, napaykuni wak Pampas Tayacaja, Andahuaylas, Huajano, Ocobamba, chay llaqtakunam pronto chayasun chayman. Amén. Abancay, aleluya, Curahuasi llaqta, pastorkuna, Tayta Dios saminchachun llapanta. Amén. Makichanchikta uqariykusun. Amén y amén. Gloria a Dios. Gracias, Jesús.